Mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh, zorqv yie taux zungv mienh muoz-doic aengx duqv buangh loh. Ga'naaiv nor cong-cong mienh zoux hnyouv mbuo naaiv daaih yiem mv jiex naaiv, ninh mbuo koi wuic naaiv oc, jiex Yesu cuotv seix zipv naaiv. Zorqv yie taux zungv mienh muoz-doic. Caux jienv mingh mangc gaax muoz-doic, dangh gaax ninh mbuo zoux hnyouv oc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc nyei channel oc. Iu-Mienh Fun Channel caux Iu-Mienh SL Channel. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc oc muoz-doic, caux jienv mingh gaax dangh yie dorh mbuo mangc gaax ninh mbuo zoux hnyouv oc. Ih zanc yie naaiv kuh nyuoz ganh ka'nor nor lungh duih mbiungc hlo nyei. Daaih yiem jiex Sacramento naaiv, ninh mbuo jiex wuov Yesu nyei cuotv seix zipv wuov, mangc gaax mienh camv ga'naaiv. Ga'naaiv gorngv waac, mangc gaax, mienh ndutv ndutv nyei. Ga'naaiv nyanc yaac maaih wuov, mienh muoz-doic ninh mbuo zoux nzauh. Ga'naaiv nyanc naaiv. Naaiv mbuo mienh waac heuc hnyouv? Haaix dauh hiuv duqv naaiv heuc hnyouv? Naaiv mbuo mienh waac heuc hnyouv? Biouv yangh. Naaiv maaih biouv naaiv, muoz-doic ninh mbuo mbenc duqv biouv laaix jienv naaiv. Ziux kaeqv naaiv camv ga'naaiv. Naaiv yie gu'nyuoz gaengh ka'ndau cuotv duqv lungh duih mbiungc hlo haic. Gaax mienh mbuo ndongc naaiv gu'nyuoz ninh mbuo gorngv jienv waac nyei oc. Mbiouh haic naaiv, yie cuotv naaiv ga'naaiv ziux deix naaiv bun mbuo mangc. Ih hnoi naaiv janx nyei 12 hlaang 21. Ziux deix jienv naaiv. Mangc gaax ninh mbuo mbenc duqv laih hnaangx camv camv. Mangc gaax, mangc gaax. Hello, hello. Duqv buatc. Mbuo mbenc duqv ga'naaiv camv nyei. Ninh mbuo gorngv oix hiuv duqv gorngv mbuo ih hnoi naaiv maaih mbu'ziex nyungc lai naaiv, mienh muoz-doic naaiv camv nyungc deix nyei oc. Mangc gaax naaiv ninh mbuo mbenc daaih naaiv camv nyei oc. Ih zanc ninh daaih dorng zoux, daaih dorng mbenc, daaih dorng mbenc. Huaav yaac cuotv, ninh mbuo huaav gorngv waac naaiv yaac cuotv naaiv jienv. Ziux deix naaiv ninh mbuo mv bung naaiv mbenc nyanc mbeix hopv nyei jauv. Hitv ninh daaih dorng mbenc, mangc gaengh ziangx nor mangc gaax ninh mbuo zoux gong mienh, zoux gong kouv hoc deix naaiv. Buangh gaax nzuih maaih deix zieqv duqv. Gaax ninh mbenc duqv camv muoz-doic. Yietc hnyangx maaih yietc hnoi, mbuo daaih gapv zunv naaiv buangh doic, buangh mienh buangh muoz, mangc gaax ninh mbenc daaih. Hitv dangh ninh mbuo naaiv nyanc hnaangx muoz laaix, mienh muoz-doic, dangh ninh mbuo naaiv nyanc hnaangx. Yie daaih ziux deix dien liuz aqv, yie mv koi bun mbuo mangc, mienh muoz-doic, hitv dangh gaax ninh mbuo, dangh mbuo koi nangc kaax nor. Yie daaih nqaang cuotv huaav. Yie daaih nqaang cuotv huaav. Ninh mbuo mangc gaax dangh ninh mbuo aengx zoux hnyouv fai ziux deix bun mbuo mangc, mienh muoz-doic. Kei cuotv loh, muoz-doic. Cuotv ndau ka'ndau, mbenc duqv longx gaax mangc gaax nor. Mangc daaih hitv dangh daaih ga'naaiv bieqc maiv lorqc, muoz-doic naaiv. Yie jiex huaav bung. Wuov, juangv hoc muoz-doic. Namx hoc. Aengx daaih nqaang taux naaiv daaih mangc gaax mv deix. Mv dauh naaiv lamh go mienh oc. Mv deix naaiv lamh go mienh, maaih deix lamh fatv mienh. Deix lamh fatv mienh. Deix lamh go mienh. Yie nor yaac mv haih go mv haih fatv. Oc, gorngv waac gorngv maah, naaiv gorngv waac mbuo dauh. Meih mbuo bieqc mangc YouTube mbuo gauh maaih camv oc. Facebook naaiv mv nangc camv. Yie ziux deix, yie nyungc ziux deix, nyungc ziux deix, yie bun mbuo mangc. Kitchen yaac mingh mangc aqv. Mv deix ninh naaiv gorngv waac naaiv mbiouh deix mienh muoz-doic. Mbiouh deix, maaih deix yie gorngv waac naaiv ninh mbuo laaic deix yie mv nzang, mienh muoz-doic, mv gorngv yaac zuqc gorngv nor naaiv. Gu'nyuoz hmuangx deix mingh wuov, ninh douz mv nangc gaux, mienh muoz-doic, yie mv nangc ziux naaiv. Mangc ninh mbuo maaih haaix naaiv niaa. Deix naaiv ga'nyiec, yie naaiv ga'nyiec, gu'nyuoz yaac gu'nyuoz buangv deix gu'nyuoz mienh camv lorqc muoz-doic. Naaiv mienh lunx mienh, mienh gox mienh naaiv naaiv. Deix naaiv gorngv gouv gorngv waac buangh doic, maaih deix juangc jienv laangz mv baac zungv duqv buangh doic, lauh lauh duqv buangh nzunc doic hnangv muoz-doic. Mv daaih naaiv, yaac mv haih duqv buangh doic wuov. Naaiv mangc gaax. Naaiv yaac gorngv mv fungc aqv. Maaih coffee laaix nyei, haaix nyungc maaih yaac nor oc. Maaih coffee. Coffee. Taux naaiv ga'sie lauh gau yaac mv hiuv aqv. Meih mbuo fungc heuc. Hnangv nor, o, laengz zingh, laengz zingh meih maah. Mv haih ziux lorqc, guaix ziux. Laengz zingh mangc maah, mv haih zoux nyungc. Laengz zingh mangc, laengz zingh mangc. Mbuo naaiv yiem haaix nor gorngv aqv? Mv maaih dorngx gaax, meih haaix ndau yiem nyei mv zeiz? Jiepv naaic oc, jiepv naaic se yiem hitv deix maiv wuom, ninh haih yiem, zien jiex gorngv jiex waac. Zuqc yiem maaih deix la'bieiv mbuo. Zien maah. Mienh muoz-doic, dauh naaiv yie mbuo nzaaux doic ga'naaiv naaiv. Yie zuqc nor, deix naaiv, zorqv wuov, mbuo caux wuov dauh ga'naaiv oc, jiex zuih yaac zengc nduqc norm njormh njormh lorngx jienv wuov, yie mbuo zoux naaic aqv. Zoux jiex nyei. Naaiv loz-hnoi mienh muoz-doic, loz-hnoi yie mbuo lunx nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo lunx lorqc, yie mbuo, yie mbuo gorngv se gorngv taux yie mbuo nyei jiex daaih jauv bun mbuo muangx mi'aqv. Yie mbuo kei zoux jatv, zoux nzaaux nyei jauv ih zanc maaih loh, ih zanc naaiv mv njormh loh, maaih bung nqoi nyanc fiou nzengc nzengc nyei. Yie hnamv jaax aqv, daaih jaax daic saeng-guatc fai mbiaah wuov deix. Doqc nyei. Gorngv deix gouv bun mbuo muangx naaiv, yie mbuo loz-hnoi nyei gouv za'gengh maaih nyei, gengh maaih aqv. Duqv 30 hnyangx oc, taux aqv, duqv 30 hnyangx jiex daaih gouv. Mv deix yiem naaiv gorngv gouv. Mv deix naaiv fiouc ndau a'jang ninh mbuo mienh yiem jueic buangv naaiv ih zanc aqv. Mbaih ndongc naaiv, mingh huaav zorqv ga'naaiv nyanc mienh muoz-doic. Ninh mbuo nyei wuov, mbuo mienh waac nor gorngv mienh camv aqv. Haih gorngv janx waac naaiv แถว ndaauv naaiv, haih gorngv naaiv, ga'naaiv ga'nyiec naaic buangv nzengc. Naaiv zuqc yietc dauh mienh, yietc dauh mienh tengx i dauh mienh souv hnangv, mienh muoz-doic nor. Mingh zorqv ga'naaiv nyanc naaic gaax. Ndau taux maaih ga'naaiv, ga'naaiv ninh mbenc nzoih ga'naaiv naaiv zitv mienh muoz-doic camv gauh, mienh muoz-doic laengz zingh. Maaih coffee maaih haaix nyungc haaix. Deix naaiv mingh nyanc haaix. Deix ga'nyiec ndiuv dauh naaic wuov fin-saeng nyei huaav daaih. Camv nyei. Yie mbuo zuqc mingh nyanc loh, daaih mv nyanc naaic hnyouv sie loh. Daaih yie zuqc bieqc. Ok. Mangc ga'naaiv ndiangx nqa'haav biangh naaiv, muoz-doic, biangh biangh naaiv. Yie mbuo mingh zorqv ga'naaiv nyanc loh, mienh muoz-doic aac. Yie mbuo mingh zorqv ga'naaiv nyanc. Namx gau mv fungc aqv. Ih hnoi aac, zorqv ga'naaiv nyanc loh, muoz-doic. Naaiv mienh nqa'haav ziouc camv ga'naaiv, muoz-doic. Ok, mienh muoz-doic, yie norm คลิป buangh mbuo nzengc jomc naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc waaic siangx baengh orn nyei, maiv zeih maiv naanc. Laengz zingh mbuo mangc nyei channel, laengz zingh mbuo zorqv like, zorqv share, zorqv subscribe bun, laengz zingh mbuo mangc nyei Iu-Mienh Fun Channel, aengx caux jienv Iu-Mienh SL Channel oc. Merry Christmas bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc waaic siangx baengh orn nyei, maiv zeih maiv naanc. Buangh meih dingh norm คลิป oc, mbuo naaiv loh.